Авсентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей естественнай наука кафедратыгар Күөх наука диэн научнай лаборатория тэрилинэн үлэтин саҕалаата. Лаборатория биир сүрүн хайысхатынан аныгы технологиялары олоххо хайдах туһанары үөрэтии буолар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Билиини-көрүүнү хаҥатарга улахан көмөлөөх саҥа тэриллибит наука лабораториятыгар оҕолор тэҥнээн көрөөрү араас үүнээйини хас эмэ көрүҥүнэн олордубуттар. Теплицаҥа Шавельга, укропка, онно туох салатка. Шавельбыт онно туох этэй салат сииктээх тугу сүбэлииллэр диэн. Онтон бу укроп өлөөхбүт. Итиини тулуйбакка. Оттон медик идэтин баһылыан баҕарар ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Дана Постникова буорга, үүнээйигэ буортулаах сульфат уонна хлорид химическэй элеменнэр баалларын-суохтарын быһаарарга үөрэммит. Мин былаана бу тухам куруһуокка киирэммин Үүнээйини хайдах олордорго уонна хас ууну туох наадатын, ити сымыыт хахтарын, банаан хахтарын игин кутаммыт үүнээйигэ үчүгэй буолун гына хайыырын биллим. Оҕолор үүнээйигэ ханнык эбии аһылыгы куттахха чэлгийэ үүнэрин чинчийбиттэр. Манна билбиттэрин-көрбүттэрин дьиэлэригэр эмиэ туһаналлар эбит. Ийэбэр көмөлөһөөччүм кини маннык үүнээйи олордорун сөбүлүүр. Биһи соторутааҕыта эмиэ фитолампа ылбыппыт, онон тутааччыбыт сөп. Бу манна фитолампа диэн туох билбиппит, а так билэр этибит эрдэ, но маннык туттубат этибит. Тоҕо этэргэ баҕар буортулуоҕа, эбэккини өлөрүөҕэ иин диэн. Ону хайаабыппыт, уонна ууйун туруорааччыбыт. Итинник салгына сииктээх буоларын гына. Быйыл улахан ситиһиибитинэн диэн агрантии оскуолаларын ситимигэр киирдибит. Үөрэнээччибит Местников Женя федеральнай конкурска агрокосмос хайысхатыгар ситиһиилээхтик кытынна уонна бу хакатон ГИСка ыҥырылынна. Ол курдук быйыл алтонтан тахса оҕо кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаллар, уже регистрацияны бардыбыт. Лаборатория биир сүрүн хайысхатынан аныгы технологиялары олоххо хайдах туһанары үөрэтии буолар. Маны таһынан сайыҥҥы лааҕырга оҕолор билиилэрин, сатабылларын тургутуохтара. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.